Tá muid a gcuil an tóran sin a ólam inniu, an Cailín Álainn ar an ukulele. Agus tusa muid leis an gcóirde C. Go é mion. Go G. Go F. Go C. Go é mion. G. Agus le críoch F go C. F, C. Déanann muid a méid sin inis leis an óran. An Cailín Álainn, a dog mé gráide, she's dead, she's all in a blois na rose. Stop muid an sin, taon muid ar ais an sin go dtí C ar feadh chead bhuile. C, dó, trí, ceithre go é mion. Go G. Agus seachas chead bhuile ar F ag go deire déanann muid péire. Héan, dó, agus críoch na muid leis a gcóirde C. Ítach, an gcuir muid ar fad a chéile is e? An Cailín Álainn, a dog mé gráide, she's dead, she's all in a blois na rose. Is cleite domné, a Cailín Álainn to form of Rome. Má sibh, nis tá chéad a cóir de fólamtaí agaí agus dhá óran. Cuinníar ba clachta macha seo agus sin an ceacht weimse inniu. Slán go fóill.